Diyos marahay na aldaw po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to an sa tong mga personal na pamibi asin kahagadan, asin ang mga minasunod. Pasasalamat dolot ni Naami Serrano, Fe Bagadyong, mabilis na pagrahay kan lawas ni Francia Fusana, dolot kan Hoyosa family. Pasasalamat asin petisyon ni na Lorraine Evana Clarete, Lorraine Evanin and Robert Eifert Jr., Lawrence Evan Rubio. Pasasalamat sa kaaldawan ni na Lilian Ravo Lumbria, dolot ni Ining Lumbria, ni na Dave Axel Melante, dolot ni Lauren Lumbria, asin ni Mila Rubio. Para sa karahayan kan mga naghehelang na miyembro kan CRC, specialmente ni Salve Cabral, para sa marahay na pagbabados ni Maria Faye Dona Rodriguez, dolot ni Binang, sa karahayan ni Lawas ni Rosalia Asense, dolot ni Janet Villafuerte, para sa marahay na lawas ni na Jerome, Viel Maria Rodriguez, Carmen, Cindy, Arnaldo II, Arnold, Kirby Bunyag, dolot ni Binang Bunyag, para sa espesyal na pimibi ni Jose and Jules, dolot ni Harry Robredo. Para sa kalagan mga minasunod, ni Father Luan Harsha, ni na Arvin Arnold, Arnaldo, dolot ni Kanbunyag family, ni na Manuel, Virginia, Salvador, dolot ni Delfor Noles, ni na William, Guillermo, Azotilio, dolot ni Harry, ni Julie, dolot Campacardo family, ni Hermogenes, Juanito, Presentasyon, Kerico, dolot ni Rene de la Cruz, sa kalag ni na Nena, asin sa gabos na kalag sa Purgatorio, dolot ni Ining Lumbria, asin sa kalag kan mga miyembro kan CRC na sina Lorenzo, Maria Corazon, Purita, and Celeste. Ngunyan, iyo ang ikaapat na Domingo kan ordinaryong panahon. Ang tataramo ni Kristo, panoonin kapangyarihan, kasiguruhan, asin kakusogan. Ini nagdadara sa pagbabago, sa may mga matagas na buot asin puso. Kung si Kristo nagtataram, dinadangog siya kan mga tao sa iyang kapalibotan, urog na ang mga may pagsarig sa iya. Inaapod kita, gabos, na danay na maghimate ki Kristo, sa paagi kan sa iyang tataramon, asin gibuhon ining parte kan sa tuyang buhay. Ang sa tuyang selebrasyon pamamayuhan, na Reverendo Padre Jerome Pelagio, ang sekretaryo kan Arsobispo, asin direktor kan Archdiocese of Cáceres, Office for Mission and Evangelization. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Na daing makakaon ni kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanan kami sa imo pinapuli. Bunganin pagtiripon ni mga magturugang sa imong harong. Pagtubod yamo lugod magrarong, ikaan lang na kami ako. Kaugmahan na daing makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw.
Marahay na aldaw po sa Indogabos. Maray na aldaw man po, Padre. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Ako antang sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyaw ki Santa Maria, danay na Birhen. Sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamahan, asin pakapatawadang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katoinongan, sa mga taong marahayan buo. Ginoo mamili ka, rinurukyang hindi ka, sinasambangin ka, pinapanguraway hindi ka, pinapasalamatan hindi ka. Huli ka, dakula mong kamurawayan. Kagurangan na Diyos, Padre langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking bukong Jesucristo. Kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, sakit kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kalangkang. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Kagurangnan niya mong Diyos, itugot mo sa mo na magsamba kami sa imo, sa bilog na buot, asin mamot sa gabos ng tao, sa maninigong pagkamot, huli kay Jesus, nakagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong naubuhay asin nagahade,
kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po. Sa lumang tipan, ang Diyos minapaabot kan sa iyang mensahe, sa katawohan, sa paagi kan mga propeta na sa iyang inapod. Ipinapasabot man ang magiging katundan kan kagurangnan bilang propeta pag-abot kan itinalang panahon. Hinanyugan po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Deuteronomy. Si Moises nagtaram sa katawohan na ansabi, babangonon kan kagurangnan sa imong Diyos sarong propeta. Siring sako, gikan sa imong mga kadugo, sa iya ka magdadangog. Susog ini sa gabos na hinagad mo sa kagurangnan, na sa imong Diyos sa Horeb, kan aldaw nin pagtiripon, kan magsabi ka, daina ako magdangog sa tingog kan kagurangnan na sa kong Diyos. Asin daina ako maghiling sa dakulang kalayong ini, tanganing dai ako magadan. Asin nagsabi sa ko an kagurangnan, marhay an itinaram ninda. Mabangon ako para sa inda, nin propeta hali sa tahaw kan sa indang mga kadugo. Siring sa imo, itatao ko an sa kong mga tataramon sa iyang nguso. Asin itataram niya sa indo, ang gabos na itutugon ko. Tara, andai magdangog sa kong mga tataramon na itataram niya sa ngaran ko. Ako ang masingil sa iya. Alagad, ang propetang mga has magtaram sa ngaran ko, hinbagay na di ko man sa iya ipinataram, o magtaram sa ngaran nin mga Diyos na iba, magagadan ang propetang iyan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kungunyan madangog nindo an sa kong tingog, hare pagpatagasa an sa indong mga puso. Kun ngunyan madangog nindo ang sakong tingog, hare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Madya, maugma kitang magkurahaw sa kagurangnan. Magrokyaw kita sa gapo na sa tong kaligtasan. Magdolok kita sa atubang niya sa pagpasalamat, sa mga tugtog mag-awit na maugma sa iya. Kun ngunyan madangog nindo ang sakong tingog, hare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Madya, magsamba kita asin magduruko. Magruluhod kita sa atubang kan kagurangnan na sa tong kagibo. Tasya an sa tong Diyos asin kita an banwaan sa iyang pasabsaban, asin an aripumpon sa iyang kamot. Kun ngunyan madangog nindo ang sakong tingog, hare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Ngunyan, awot pang magdangog kamo sa iyang tingog. Hare pagpatagasaan sa indong mga puso nin siring sa Meriba. Siring kan aldaw nin masa duman sa lantad, kun sain sinugotan ako kan sa indong mga magurang. Sinungo-sungo ninda ako, dawa nahiling na an sa kong gibo. Kun ngunyan madangog nindo ang sakong tingog, hare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Pinapagirumdom sa lambang saro, urog na sa mga inapod sa paglingkod sa kagurangnan, na maging maimbod sa satuyang katungdan, asin gibohon na dalisay ang mga kamauotan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, buot ko na makaligtas kamo sa mga kahaditan. Anmayo nin agom, naghahadit sa mga bagay kan kagurangnan, kung paano niya mapapaugma ang kagurangnan. An may agom, naghahadit sa mga bagay kan kinaban, kung paano mapapaugma ang agom. Asin siya banga. Ang babaeng mayong agom, siring sa berhen, naghahadit sa mga bagay kan kagurangnan, tanganing maging banal, hawak asin man sa espiritu. Alagad ang babaeng may agom, naghahadit sa mga bagay kan kinaban, kung paano mapapagaya-gaya ang agom. Ini sinasabi ko para sa sainduman sanang karahayan, bako sa pagsalong sa indo, kundi sa
Ko para sa indo mga sanang karahayan, bako sa pagsalong sa indo, kundi sa kagalang-galang asin pagiging dayupot sa kagurangnan, ligtas na kapurisawan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Dios. Matindog po sa pagrokyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, sosog kisan Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dangan, nagbaklay sinda sa Kaparnaom. Tulos paglaog ni Jesus sa sinagoga, sa aldaw na Sabado, siya nagtukdo. Natataduman nagayo sinda kan sayang pagtutukdo, na nagtutukdo siya sa inda siring sa igwang autoridad. Bakong siring sa mga eskriba. Tulos, igwa sa indang sinagoga, nin taong sinaniban nin mating espiritu na nagkukurahaw na sabi, ano ka sa mo, Jesus Nazareno? Nagdigdi ka sa pagpawara sa mo? Aram ko kung si isay ka, an banal kan Diyos. Sinagwi siya ni Jesus sa sinabihan, alo, luwas sa iya. Pinakibig-kibig at sinabihan, makusog ang kurahaw. Luminuwas sa iya ang mating espiritu. Nagngalasan gabos, sagkod na magharapot-haputan, na sabi, ano ini? Bagong pagtukdo, may otoridad. Pati ang mating espiritu, minamandahan niya, asin nagkukuyog sa iya. Naglakop ang sayang kabantugan, tulos, minsan saen sa palibot nin Galilea. Ang marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Matukaw po. Ang tataramon na Sabat, tataramon na hali sa Hebreo, Shabbat, ambot sabihon, magpahingalo. To cease and desist. Asin, nadangog ta sa binasa na si Jesus sa aldaw na Sabado. Ang translation ta sa Bicol kang Sabado. Pero iba ang Sabat kan mga Hudiyo. Minapon ini sa Biyernes na Banggi. Pagsulnop kang saldang. Biyernes, pagsulnop kang saldang, hasta Sabado. Pagsulnop man kan saldang. Iyan ang sa indang banal na aldaw. Naglaog si Jesus, nagtukdo sa sinagoga. Ang sinagoga, lugar nin
pagsamba kan mga Hudiyo, asin dyan nagdadangog sinda kang mga tataramon kan Diyos, binabasa kung ano ang nakasurat sa tipan. Asin ipinapaliwanag kan mga paratukdo o inapod na rabay. Si Jesus, sarong rabay, sarong paratukdo, naglawag siya sa sinagoga, tanganing magtukdo sa mga tao. Asin, sinasabi digdi na tataduman, na touch ang mga tao sa tataramon kang kagurangnan. Asin, ang mga tao nagngalas, nagdangog, nataduman, nagngalas sa iyang mga sinabi, sa mga nadangog sa iya, sinadangog ta, nagbulong ang kagurangnan. Binulong ang sinapian ng maraot na espiritu. Mga tugang, kitang mga Katoliko, napakahalaga sa satuya kan aldaw na Domingo, aldaw na banal, aldaw na kita inaapod na magsamba. Bako lang sa satuyang mga sadiring harong, kundi magpasimbahan, magpakapilya, tanganing mahiling man si Kristo. Madangog siya. Bako lang na magdangog, kundi magngalas sa satuyang mga nadangog sa iya. Mga tugang, sa paglaog niya to sa simbahan, naiinkwentro niya to ang satuyang kagurangnan. Kasi nagdadangog kita sa iya. Pwede man kita na magpangadji sa satuyang mga harong. Alagad, nagpapasimbahan kita. Espesyal na enkwentro sa satuyang kagurangnan. Dakol kitang nadadangog na mga marahay na mga inspirational speakers. Uso na po bagang ngunyan itong mga taong nag-iinspirar. Madalion lang makuha sa TikTok. Pagbukas mo ng Facebook, may hiling mo na ito mga motivational. Bako lang na mga inspirational. Motivational speakers. Ano po? Lagad, sinda bako na mga Diyos. Nahiling ta sinday gawa ng mga kaluyahan. Nadadangog ta ano po, kadakol na mga motivational speakers na siguro day ko nasasambiton bistado nindo. Itong motivational rise. Igwa kayan, ano po? Tangani ngayon magkusog kamo. Alagad ba ko sindang Diyos? Maski sinda inspirational, inspiring, bako sindang kagurangnan. Napasimbahan kita tanganing maengkwentro ang Diyos. Magdangog kan sa iyang tataramon. Sinasabi sa binasa, igwang otoridad an sa iyang tataramon. Ano buot sabihin kang otoridad? Legitimate na kapangyarihan. Legitimate power ang yaon sa satuyang kagurangnan. Ninhulit na siya, aki kan mahal na Diyos. Asin pag nagdadangog kita, magayon na mataduman, matouch, matanyog ang satuyang mga puso. Bako lang ang satuyang isip, kundi madutaan ang satuyang puso. Asin magngalas sa mga sinasabi sa satuya kan satuyang kagurangnan. Mga tugang, sa paglaog niya to sa misa, sa pagdangog niya to sa tataramon kan mahal na Diyos, magayon na mahiling ta, ano ang relasyon kay ni sa satuyang buhay? Ano ang relasyon kan tataramon kan mahal na Diyos sa satuyang buhay? Paano ta namatean sa satuyang pagkabuhay ang tataramon na ini? Pag nagdadangog kita kang tataramon, madara kita kayan sa paghurup-hurup. Madara sa paghurup-hurup. Ang buhay na dahi pinaghurup-hurupan, dahi taman may hiling kung paano naghihiro ang kamot kan mahal na Diyos
sa buhay na ini. Ang mga trabaho ta, ang mga ginigibo ta, araw-aldaw, kung hinihiling tang routine, ang resulta kayan sa tuyang pagkabuhay, boredom o pagkalangkag. Ang routine itong garo ulit-ulit lang na ginigibo. Pag di mo iniisip kung ano ang kahulugan, malalangkag ka. Mai-stress ka. Totoo, ang physical stress, itong napapagal kita. Pero minsan, mas kidai pa kita nagigibo, napapagal na kita. Tadai ita nahihiling ang kahulugan kan sa tuyang ginigibo. Dahil ta iniisip, para kiisay, ano ang pwedeng mangyari kan sa kuyang gigibuhon. Ang mga Legion of Mary, kada simana, natiripon sinda. Asin sa indang pagtiripon, may tigre-report sinda na inaapod na substantial work. Itong 1 hour na trabaho. Asin ang trabahong iyan, idinudulot ninda kay Santa Maria. Substantial work ang apon. Minsan pag dai patapos, sasabihin ninda PS, postponed success. Dai pa natapos, postponed success ang sa indang ginigibo. Asin, sa sunod na meeting, i-report na ninda na substantial work. Maski anong gibo na marahay, sinasabi ninda, dinudulot ninda para kiina. Mga tugang, sa mga trabaho niya to, mapagal, pero hilingon mo ano ang kahulugan kaiyan. Ano ang sinasabi sa imo kan mahal na Diyos? Sa paggibo mo kan bagay na iyan. Asin sa mga nangyari sa imo sa bilog na simana, sa imo nahiling ang kamot kan mahal na Diyos. Magayon sa satuyang buhay, maghurop-hurop kita. Paano ta ginigibo ta ang bagay na ini? Paano ko naggibo ang bagay na ini? Nakadara daw sa ko sa kabanalan? Nakatabang daw sa ko? O nakatabang daw sa iba? Tasinda man magin marahay? Paano ko ginibo ang bagay na ini? Minsan sa paggibo ako silawig kan buhay o bako silawig kan paggibo kan sarong bagay. Sa sarong trabaho, pwede kang maglaog na 8 hours. Bagong iyo po, 8 hours. Pero kung minsan nalaog ka pa lang, hinahalat mo na ang urulian. Namati na nindo yan? Nalaog pa lang, pero gusto na urulian na. Ikaw kitang inaapod na Blue Monday. O sa ibang lugar, ikaw inaapod na Blue Monday. Itong pagmati mo blue, pag Monday, na itong mayo kang nahihiling na sunshine, na mapuungaw, day ka hinihigusan, hinuhugakan, na magtrabaho. Asin, Huwebes pa sana, gusto, Biyernes na. Huwebes pa sana yan, gusto, Biyernes na. Na gusto ta halawigon ang weekend, ta napapagal kita kan halawig na trabaho. Sa trabaho, importante bagay itong inaabot ng productivity. Pwede kayang nagtrabaho ka, poon alas 8 hanggang alas 5, pero mayo ka man naginibuhan. Tadai mo nahihiling ang kahulugan kan sa imong ginigibo. Mayo ning productivity. Mga tugang, tanganing dakol kang magibo, hilingon mo ang kahulugan kan sa imong ginigibo. Asin gibuhon mo yan para sa mahal na Diyos. Gibuhon mo tanganing ikamaging banal, gibuhon mo tanganing ika tunay na makatabang. Mga tugang, iyo po yan paghurop-hurop sa satuyang mga ginigibo. Mahiling ta ang kagayunan kan satuyang
mga ginigibo. Magngalas kita. Paano ko daw naggibo ini? Kuminsan, nagngangalas kita sa tuyang mga naginibuhan. Alagad, ginibo ta kaya, ninhuli ta kita inspirado. Pano, nin pagkamuot. Sa satuyang butawan, kan satuyang sweldo. Pano, nin pagkamuot sa satuyang mga katrabaho. Pano, nin pagkamuot sa satuyang kumpanya na pinagtatrabahuhan, sa satuyang departamento na nababalihan, kung ka maestra, DepEd, asin kung ano pa man na mga departamento na sa imong nababalihan. Mga tugang, magngalas sa satuyang mga ginigibo. Asin, magngalas sa ginigibo kang kagurangnan, tanganing kita ma-inspirar. Kuminsan, nalalampasan ta ang anuman na mga katibaadan sa buhay, nalalampasan ta mga problema, asin nangalas kita, paano ko ini nalampasan? Kamong mga magurang, nangalas ka mo, paano ko napatapos ang mga aki? Daiman kadakula ang sa kuyang sweldo. Paano ko napabroad ang sa kuyang mga aki? Paano ko napamarahay ang sa kuyang mga makuapo? Mga tugang maghurup-hurup, tanganing magngalas. Tanganing mahiling ta, ano ang tabang sa satuya kan satuyang kagurangnan. Asin sa binasa, nadangog ta, si Jesus nagbulong. Pinahali ang maraot na espiritu duman sa sinapian. Mga tugang, ang saro sa mga epekto kang pagsimba, kan sa tuyang pagkomunyon, lalo na, iyon na nahahali ang inaapod ng mga venial sins. Ito mga saradit na mga kasalan, pag nag-ako na kita kaning komunyon, nahali ang mga kasalan. Kita nalilinigan. Nagiging andam giraray kita na mag-atubang sa mga tao na marahay, malining. Mga tugang, ninhuli iyan sa komunyon, asin ninhuli sa pagdangugta sa kapangyarihan kan tataramon kan mahal na Diyos. Mga tugang, lugod kita pakatapos kan misa. Lugod kita sa satuyang mga dinudumanan, darahon taman ang tataramo na ini. Asin magnalasinda sa satuyang mga sinasabi, mga tinataram. Kung minsan nasuya sa tuwang ibang tao, malanit kita magtaram. Mga maraot na tataramon ang nadadango sa satuya. Lugod ang tataramon ta, makaduta man kang puso kaniba. Ang tataramon ta, makataduman sa puso kaniba. Lugod ang tataramon ta, makatabang man sa iba. Tanganing sindamalinigan. Tanganing mahali ang sa indaman na mga maraot na espiritu. Mga tugang, sa bilog na simana, katapos na maghali kita sa simbahan, darahon ta ang mahal na Diyos. Darahon ta ang sa iyang tataramon. Darahon ta ang sa iyang nakakabulong, nakakatadom na mga tataramon. Matindog para sa pagpamibi kan minatubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan. Kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sama, bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daily na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nani laman huli kan Espiritu Santo, kibirhen Maria, asin nani tao,
Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean dayang katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay ba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kitang magdulog sa Diyos Ama, ang may kapangyarihan, asin otoridad sa kabos na bagay, dangan, maghagad sa iya na haleon, ang mga kagabatan kan sa tuyang buhay, ang sa tong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, asin ang kabos ng mga may kapangyarihan sa simbahan, mapano kan kabuotan asin pagkamuot kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga magurang, maghingowa na sinda kamutan asin galangan kan sa indang kaakian, asin maglikay sa mga tataramon asin gawe na magtatanom nin takot o anggot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan sa tuyang mga komunidad, magin marigmat sa pagmangno kan mga pangangaipo kan sa indang mga nasasakopan, asin ipahiling sa inda ang tunay na pagmakulog. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang sa satuyang komunidad, nayaon sa mga harong asin mga ospital, matauan niyato nin maninigong pangataman, nagikan sa tunay na pagmakulog. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Tanganing ang namomotan niyatong mga gadan, madarang ligtas sa kaburonyogan ni Kristong na buhay liwat. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Langit no na Ama, mantang nag-uugma kami sa imong nagsusupay na pagkamoot, padagusan pagsakop mo sa mo, tangani kasanandanan niya mong giya sa dalanin buhay, uli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Matukaw po. Tao, gabos sa diri mo, kapino na kapanoan, nin mga karahayan na nakamtan, gabos palaog mo. Noan ikakadulot ko sa pangataman mo, sa buhay na ini dahil mabilang ng mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Matindog po. Magpamibi ka mga tugang, tanganin sa ko asinan sa indong atang, maakumanlugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, darami sa imo mga altar, ang mga atang kan sa mong paglingkod, na sa maugay na pag-ako kay ni, gibuhon mong sakramento nin pagtubos sa mo, uli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu, ita sa mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadana asin minsan sa yan magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayang kasagkoran, huli Kristo sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao, sa pagtios pinara niya ang sa mong makasalan, sa pagkabuhay liwat hali sa magadan, binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay na dayang kasagkoran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan, kaya kaibakan kadakol-dakol na angheles sin santos, nag-aawit kami sa imo, kan himno ning kaumawan, dayang tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang Kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kagawayan, Hosana sa kaitaasan, kalatan ang inaligtig, sa ngalan kang kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Mag-ako kamo. Tinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kay ni. Tayo ang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamaletan niya mo. Ang mga buhay mo liwan, ipinapahayag, sagkod na ikaw magkatong. Kaya kami na nagrurumdom, kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo.
Asinay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaiba kan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen ay na kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na dayang kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Bania, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yapon sa langit, papadalon ang ngalan mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muya monya, asin patawagon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin para kami ang narahasa suko, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanin na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom,
asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ulita Sa imo ang kaharian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ibinabalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtumod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosok sa imong kabutan, ika na naubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapasendo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo, nin katuninongan. Peace be, peace. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin akong sa kalaglag mauumayan. Uyan na sa mga kamot, nabihi pa sa kaipohan, sa irarong ninbuot, karo igwa paginkulang, na ipinato ninong, nagsiyasahan naghapot, at ika namigbidan, nasabutan ang namatean. Ikapalan kagurangnan, ang makakahipno. Ikapalan
panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dughang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpuso ka sa kaluyahan, mautod sa imong kaotan, dawa ang labos mawara, dawa ang labos magbaya, pagmurog na mahalaga, ika mapasakuyan. Ikapalan kagurangan at makakahipno. Ikapalan kagurangan at makakabano. Ang panugang pamana na hinihigaw sa kuyang dukhang puso. Ikapalan kagurangan at makakahipno. Ikapalan kagurangan at makakapano. Ang panugang pamana na hinihigaw nin sa kuyang dukhang puso. Nin sa kuyang dukhang puso. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan kami nakinabang kanaatang ning pagtubo sa mo. Namimibi na ang tunay na pagtubod danay na magtalubo huli kay ning tabang nindayang sagkod na kaligtasan huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan po niya tuan sa tong celebrante, Reverendo Padre Jerome Pelahio. Thank you po, Father. And sa tuyang Mass sponsor, Absalon Abbio and family. Thank you po. Ang mga akolito, ang mga nagbasa, asin ang ministro laiko, asin sa gabos po na nakisumaro sa misang ini, salamat po. Pasalamatan man po niyato ang manihamiento asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-aire kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa Converge Channel 9 asin sa PBN Broadcasting Network OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Inimbita din po kamo sa gabo sa ginigibong prayer meeting kada Huwebes, alas 6:30 sagod alas 8:30 nin Banggi, digdi sa CRC Center. Kataid lang po kan residensya kan satong Arsobispo kan Cáceres. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasendo, Sinsa sa imong espiritu. magduko kamo sa pagbendisyon. Ang Diyos na makakamhan, magbendisyon sa indo kan sa iyang pagkaherak, asin magpabulo sa indo kan kaisipan ni nakakaligtas na kadunongan. Amen. Danay kamong pakakanon sa arugan in pagtubod,
asin tanganing kamo magtagal, pabungahon kamo,